Ҫӗршывра пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи амӑшӗпе ачисем наци костюмӗпе ятлӑ фотоконкурс пырать. Ӑна тӗрлӗ халӑх культурин пуянлӑхне тумтир урлӑ кӑтартас тӗллевпе йӗркеленӗ. Тепӗр сюжетра эпир Шупашкар районӗнчи Апашра пурӑнакан Семеновсен ҫемйи сӑн ӳкерчӗксен ӑмӑртӑвне хутшӑнма мӗнле хатӗрленни ҫинчен каласа парӑпӑр. Семеновсен ҫемйинче пилӗк ача, виҫӗ хӗр те икӗ ывӑл. Пепкисене мӗн пӗчӗкрен тӑван халӑхӑн культурине, йӑли-йӗркине ӑша хывса ӳстерекен ашшӗпе амӑшӗ ӳнер тӗнчинче паллӑ ҫынсем. Алевтина ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ, Николай телевидени режиссерӗ. Фотосессие вӗсем ятарласа Кӗмӗл Чӑваш Ен проект ертӳҫи патне килнӗ. Светлана Константинова тӗпелӗнче килен-каян Чӑваш халӑхӗн тумӗпе, капӑрлӑхӗпе анчах мар, ача-пӑча валли хатӗрленӗ наци теттисемпе тата сувенирсемпе те, авалхи несӗлсен пурнӑҫӗ ҫинчен каласа паракан кӗнекесемпе те паллашма пултарать. Кунсӑр пуҫне ҫакӑнтах чӑвашла тумланса сӑн ӳкерӗнме май пур. Пирӗн кунта музейри пек чӑваш йӑли-йӗркисене кӑтартса каласа пама май пур. Эпир чӑваш кӗнекисене кӑтартса вӗсене чӑваш халӑхӗ ӑҫтан мӗнле пулса кайнӑ пирки каласа пама пултаратпӑр. Кунсӑр пуҫне вӗсем чӑваш тумӗсене тӑхӑнса пӑхса хӑйсене хӑйсенче чӑвашлӑх туйӑмне вӑратма пултараҫҫӗ, хӑйсем чӑвашсем мӗнле мӑнаҫлӑ халӑх пулнине туйса илме пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ фотосессисем йӗркелетпӗр. Пӗчӗк ачана килӗшмен ҫӗрте вӑрах тытаймастӑн, анчах кунта ваттине те, вӗттине те кӑсӑклӑ. Шӑпӑрлансене кӑмӑла кайнӑ япалана алла илсе киленме е тӑхӑнса пӑхма чару ҫук. Пӗчӗккисем сӑрлама юратнине шута илсе чӑваш тумӗн пайӗсене сӑнарланӑ ӳкерчӗксем параҫҫӗ. Ку ӗнтӗ пӗлӗве ӳстерме те пулӑшать. Ксерокс витӗр кӑларса листасене хатӗрлерӗмӗр, вӗсем сӑрлама юратаҫҫӗ. Ҫав савӑнтарать. Чӑваш кӗписене сӑрласа пире савӑнтараҫҫӗ. Тен, пурӑна киле конкурс та йӗркелеме пулӗ кун пирки. Ӑна шутлас пит-ха ӗнтӗ. Кунсӑр пуҫне, паллах, теттесем питӗ кӑмӑллаҫҫӗ йывӑҫран тунисене. Пирӗн кунта сувенирсем, чӑвашла капӑрлатнисем пайтах. Чи анлӑ сарӑлни вӑл, паллах, шӑхличӗ ачасем хушшинче. Кунсӑр пуҫне тата мӗн ытларах килӗштереҫҫӗ вӗсем? Чӑваш масмакӗсене хӗрачасем ҫине е тухьясем тӑхӑнтартсан фото ӳкерме юратаҫҫӗ. Кунта мана чӑваш кӗписем кӗмӗлтен тунӑ япаласем килӗшрӗҫ. Вӗсем питӗ хитре. Кунта питӗ хитре, мана килӗшет. Эпир кун пек фотосессие кальчен тухса курман. Манӑн фотограф ӗҫӗ питӗ килӗшет. Эп хам та аттен фотоаппарачӗ ӳкерме юратап. Пуринчен ытла эп хамӑран йытӑ Бобикине ӳкеретӗп. Атте мана фотосене мухтать. Конкурса пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Мускавра пӗтӗмлетӗҫ. Чи паха 50 сӑнӳкерчӗкрен фотокурав йӗркелӗҫ, каталог кӑларӗҫ. Вуннӑшне ҫӗнтерӳҫӗ тесе йышӑнӗҫ. Ӑмӑртӑва амӑшӗсемпе ачисемсӗр пуҫне ашшӗ, асламӑшӗ-аслашшӗ те хутшӑнма пултарать. Чӑваш тумӗпе паллаштаракан Семеновсен ҫемйипе пӗрле эпир те вӗсем мала тухасса шанатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина.